Azul, azul, une petite revue de presse kan ara d-nawi akkagi ɣef uɣmis compétition d acu i d-yewwi ass-akini, umenzu n yebrir 2026. Akka tettwalim, yewwi-d surtout ɣef temlilit i d-yellan gar terbaɛt taɣelnawt akk d tin l'Uruguay, i ifuken s umeɛzal ulac, ulac ar ulac, akken teẓram, 0-0, di tmurt n Ṭṭelyan, deg unnar n Ṭṭelyan. Malheureusement, i tikkelt nniḍen, d tagnit anda llan wid i d-ikecmen ar le stade, les supporters n terbaɛt taɣelnawt ad d-awin yir lḥala i terbaɛt taɣelnawt, imi i ttenvahin le terrain. Aṭas i tt-id-yennan, nnan-d ur ilaq ara ad d-yettili wayakini. Malheureusement, yella-d diɣenni, ad refden ssenǧaq n tmurt neɣ drapeau n Lezzayer, u ad kecmen ar le stade, nwan isemmeḥ-asen lḥeqq ad xeddmen akkenni, d lmacakil ara d-awin, ad tebɣu terbaɛt taɣelnawt ad texdem des matchs amicaux i tmura n berra, tura tezmer ad tesɛu iɣeblan bac ad qeblen ad turar i tmura yakini. D ayen i d-nnan akkit wid i d-iwten i lḥala yakini. Ma d ayen yeɛnan la JSK, donc, tamezwarut, aɣmis compétition yewwi-d ɣef snat leḥwayeǧ, akka d-tettwalim dakini, yewwi-d ɣef Zimbabwe, d ayen ara iruḥen, iruḥ, dayen iruḥ, imi d acu ad yawi yid-s aɛwin ameqqran, 130 alef l'euro, lmeɛna-s sin wagguren ara txelleṣ terbaɛt la JSK, l'essentiel à l'amiable, imfaraqen, lmuhim ur d-yettawi ara iɣeblan i terbaɛt n la JSK. En attendant, akken teẓram, Ben Safi, Rabaḥ Ben Safi, d netta ara ibedden ar uqerruy n terbaɛt. Dɣa ass-agi timlilit contre Ben Aknoun ɣef 4 n tmeddit, ya ad tkonfirmi, ma tkonfirmi la JSK terbeḥ, d ayen lɛali. D acu ara d-nini ɣef temlilit akini, ad tɛeddi seddaw ugeffur, seddaw usemmiḍ, imahat, yezmer mu yekkis ara akka usemmiḍ, attan tura d lweqt i yetturegistra la vidéo yakini, ssaɛtin ɣer 20, yella usemmiḍ, yella ugeffur i d-yettuɣalen tikkelt ar tayeḍ. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan belli drus n wid i iseǧǧlen iman-nsen bac ad kecmen ar le stade ass-akini, les supporters ad neqsen, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin di les réseaux sociaux, nnan-ak ala 5000 les supporters iḍelli tameddit i iseǧǧlen iman-nsen, i d-yewwin les tickets bac ad d-ikin, ad ḥeḍren di temlilit akini, nettmenni ad terbeḥ terbaɛt la JSK. Aya ihi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi tura, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.